Ó mor Ruáingga báiyail soón, ze Mog bagi ókkole añáráre zaito noder, goilto noder, añárar decót añáráre giya mare duñrar, ikká gorer, ukká gorer, ítarare añárar Ruáingga. Sóiya báiyain, Ruáingga koum ibáttu gairot asé ki nái? Sóna, hondilla gairot asé de, ze zalem Mog Buddhiste añáráre Arkanor zobinottú duñraiyé Bangladec muhájer kemor mazé bosóti gorá far, añárar wotonor mazé zaite, añárar nizor bíçar mazé zaite mojbur raikké, hé zalem Buddhist Mog bagi ibáre dase añárar Ruáingga koume dase ki racon ókkol, hánar racon ókkol foóñsai didde. Añárar Ruáingga koumottún gairot fori giyé de, e zalem inore dase añára hánar racon ókkol foóñsai didde, inor mazé tuáñrattú monot no uçé né, tuáñr bóinore zena goijjé, tuáñr maáre háitte, tuáñr bafore háitte, tuáñr górottún begór goijjé, Bangladecór zobinor mazé tuáñre ainné aijja dase tuñí aijja foijjonto dase Mog bagire tuñí endilla hánar racon ókkol foóñsodde begairotor fuain, ó begairot ókkol, tuáñrattú fucé no kuladde né, ó begairotor fuain. Só báiyain, 14 sekenna bidiyo ibáttu hár tamam malumatoré buzílo. E ze zalem Buddhiste añárar Ruáingga koumoré jenosaid goijjé, ze zalem Buddhiste dase añárar góror mazé táiti mojbur goijjé, añárar wotonot táiti mojbur goijjé. E zalem Buddhistoré añárar refuji kemottún héndilla zalem Buddhiste fucár lubbi di diyaré dase añárar Ruáingga koumoré hondilla gorí estemal gorér. Só, e begairotor fuzzi ókkol, gairot nái de fuzzi ókkol, tuñí Ruáingga óiye de óito gile tuáñra ki zulum goijjé, tuáñr maa bóinoré ki jenosaid ókkol goijjé de, Arkanor zobinor mazé rep ókkol goijjé de, inor tuáñrattú kiyal no uçé, inor monot no uçé, fucár lawure aijja iman zoban bisi bela ódde, e zalemor fuain, háiwanor fuain.